Halo, nama saya Cornelius Asso, anak Konstantino. Nombor matriks saya adalah 20DEE21F1003. Hari ini saya akan mentangkap practical work saya bagi subjek Embedded System Application. So, tanpa melengahkan masa, saya akan menunjukkan my presentation. Okay. Okey, apa yang anda lihat sekarang merupakan report bagi practical work 1. Okey. Yang ini kita dapat daripada ada prosedur. Kita boleh uraikan semuanya. So bagi the flowchart is quite easy. So Ijal ia hanya dimulakan dengan mencari dengan menginitialize LED sebagai pin as output, sebab LED merupakan sejenis output. So dalam coding dia akan meletakkan kosong sebagai outputnya, while adalah code untuk si program ini untuk loop forever, sebab dia merupakan yang bawah ini merupakan benda yang akan di loop oleh while. For example, turn left on, maksudnya kita akan letakkan equal 1 untuk menunjukkannya akan supaya LED itu akan lit up lah, dia akan menyala. And delay ini kita letak masa untuk bilanya akan blinking, maksudnya macam contoh 500 ms dia akan blinking laju kan, tapi kalau kita letak 200 ms dia akan blinking lebih laju daripada 500 ms. So, turn LED off is basically just, for example, this is 1, which is that means there's a input. If it's 0, that means it got output, so it's gonna blinking lah. If we put 1 on 1, it's gonna dia akan kekal menyala sepanjang masih input. So delay and stop, which is the end of the coding. Then for part A, malahnya anti-lab saya sebelum ni saya test tapi kayak masalah sebabnya tak mau reload, tapi tidak mengapa. Saya ada bukti di sini. Tapi saya boleh tunjuk yang coding saya yang terdapat dalam Proteus. So, saya akan bukakan file Proteus saya. Circuit part A. Okay. Sorry. Okay, Proteus. Okay, ini merupakan coding yang digunakan. Seperti yang anda nampak 500 kan, maksudnya 500 ms, so dia akan blinking dengan cepat. Ini 1 input, kosong output. TRISB ini dia punya sebab dia merupakan apa orang kata, kita mau set pin dia sebagai output. Merupakan ini adalah seperti yang diletakkan di komen di sebelah, is input buffer. So gonna go to the circuit. Ini merupakan circuitnya, agak mudah untuk dibuat. Hanya memerlukan LED blue, which is here, the LED blue. Untuk mendapatkan voltmeter, kita hanya pergi ke sini sajalah, and then letak. Oh, satu lagi ya, sebab saya jumpa masalah pada rakan saya. Pada awal buat circuit ini, kami disuruh meletakkan ini dahulu kan, and then running and then dia automatically pergi ke circuit. Tapi masalahnya untuk meletakkan barang macam item ni, kami tidak boleh letak sebab dia masih running. So keep in mind, stop this first. So hentikan ini dulu, baru kita letakkan item kita. So sen itu menggunakan 64 seperti yang dinyatakan pada report. Oh ya. Yeah.
Yeah, 64, and then file is using the hex1 kah, if I remember. Oh no, this is ini yang task yang lain lagi. I'm sorry. Okay, tapi yang for example here, right? For example, ini contohnya 33. Kenapa diberi RB kosong? Sebab dalam kod ini kita letak kita letak sini RBO get 5 volt and then RBO get 0 volt. BO kita just lihat pada B ini and then O. So ia akan disebabkan coding sini sebab dia let's B. So dia akan connect pada RB inilah. RB kosong. So sebab itulah dia akan blinking. Okay. Ini resultnya. Dia akan kekal blinking dengan mengeluarkan volt sebanyak 4.84. 84 dan 4.8. Okay, dia kekal 4.8. So this all. Ini dia punya power lah untuk menghidupkannya. Power supply. Resistor menggunakan 330. Ini merupakan untuk practical A. Saya buka untuk practical B. Practical A dengan practical B tidak jauh beza lah. Dia cuma ada tambah. Ini merupakan coding dia. Dia juga successful. So, ini merupakan gambar untuk purchase B circuit untuk part B. Saya open circuit untuk part B saya. B1 1B. Okay. Okay, seperti yang anda nampak, dia tiada beza dengan part A, namun di sini kita meletakkan sejenis resistor. Sama 330, tapi resistor di sini bernilai 10K. Ini pula adalah LED red untuk supaya dia berbeza sikit lah daripada yang lain. So ini merupakan coding dia. Agak berbeza sebab saya menggunakan byte addressable. Don't mind here. I forgot. Saya lupa untuk ubah. So yeah, it's still the same lah. It's still the same, but the way it's function is quite different. But yeah, we gotta start it first, and then yeah, see. Is produce dia mengeluarkan volt yang sama. So dia masih menggunakan RB, okay, RB kosong. Ya, ada banyak yang boleh diceritakan pasal part B, tapi part C yang akan banyak lagi lah. Okay, saya teruskan dengan part C. Okay, part B. C1. Oh, loading nama. Oh, okay, part B. Ini part B. Cara membuatnya agak senang lah. For example, right here, apa yang kita perlu adalah LED, red, blue, yellow. Kamu boleh pilih suka hati. Resistance perlu 330. Semuanya 330. Kecuali sini, 10K. Kalau tak silap saya, oh ya, belum lagi. Ini masih sama. Sebelum itu kita perlu cek kat kita punya
report. Oh ya, sebelum saya lupa, ada observation bagi part B adalah PIC causing the LED to be repeated. This is because the function in the coding that has been built, which was while, make it current output don't stop repeating. The coding also was make the current continuously on and off. Ya, maksudnya daripada coding tadi kan, disebabkan while itu dia akan keep repeating, menyebabkannya on dan off. Okey, bagi part C yang pertama saya dah tunjuk circuit tadi. Ini merupakan coding dia. Sekali lagi MPLAB buat hal, saya tak tahu kenapa dia keep crash for some reason. But yeah. Seperti ini, merujuk kepada ini kita menggunakan LED B OB0101 and then LED B1010, maksudnya contoh lah, kalau ada current dia akan pasang and then padam pasang padam pasang padam. Meanwhile kalau dia yang satu ini alternate blinking, dia akan tukar jadi pasang padam. Tadi padam pasang and then dia akan mulakan dengan pasang padam. Alternate merupakan macam contoh here OB alternate adalah macam contoh here contoh sini kan OB dia mula dengan 0101, tapi kalau kita alternate dia kosong itu akan menjadi satu dan kosong satu akan menjadi kosong, so dia akan terbalik lah menggunakan simbol yang bentuk wave dia. Nanti saya akan tunjukkan. Okey, ini circuit dia. Okey, mengikuti benda atas ni dia suruh use bit addressable instruction. So kita pergi ke sini tadi, pergi ke source code. Okey. Okey, ya, bit addressable. So sorry. Seperti yang nampak di sini di sini saya menggunakan manual, tapi kita boleh saja letak macam ini. Dia masih function sama. Yes, dia masih function sama sebab kita menggunakan wave punya. Sebab dia masih sama lah, sama dengan yang first tadi. Saya punya yang tadi saya main boleh pakai tu, tapi saya mau confirm, saya mau saya takut ada masalah, sebab tu saya tulis 1010 macam tu daripada menggunakan waveform. Ini saya menunjukkan menggunakan waveform. Dalam report tu saya letak bukan waveform punya lah, bukan alternate wave, alternate icon which is wave. I'm sorry. Okay, seperti yang nampak semuanya akan blinking kerana maksudnya ni 1010 disebabkan dia alternate, dia pun akan blinking 01010101 macam tu. Cara membuatnya senang sebab menggunakan kaedah seperti ini. Sekejap, saya stop. Selepas anda membuka circuit dengan menggunakan prosedur, ada prosedur, kita perlu mengikut prosedur itu untuk mendapatkan benda tengah ini. And then after tu kita just ambil resistor, just melalui ini. Semua LED, resistor ada. Okay, sini. Saya tahu kenapa. Sekejap. Oh, maafkan saya. Okey, sebelum saya ada masalah dengan PSP sekejap ni. Di sini kita untuk menampakkan ground, kita just letak sorry. Just main delete button.
Okay, ground ambil. Okay, sini ground ambil, tarik, and then kita buat macam ni saja untuk mempercepatkan kerja. Macam saya buat di sebelah sini. So saya just letak ambil daripada komponen ke, sebab saya sudah ada ini. Kamu boleh cari dalam P ataupun L. Oh ya, dalam L, dalam P. Oh. So contoh LED saya letak macam ini. Okay, and then resistance. Sorry. Just tekan sekali and then tekan sekali sini. Okay. 10K saya gantikan kepada 330. Kalau saya mau buat macam ni lah, saya akan terbalikkan ini lagi. Untuk menyenangkan kerja, saya buat dia macam ini. Saya bagi dia block copy supaya saya boleh letak 1 sampai 8 untuk memudahkan kerja. Macam ni lah. Saya melakukan circuit dengan pantas lagi. So, okay. Now, sekarang kita akan move kepada circuit ke practical part 1 C2. Ini merupakan C1 untuk task yang pertama bagi C. Part C2. Okay. Ini kita lihat report dulu. Okay, ini part C1. And then part C2. Seperti yang dikatakan, make pin RB4 to RB7 high and RBO to RB3 low. Use byte addressable instruction. Ini merupakan successful coding dia. And then this is the coding. Sekali lagi MPLAB-nya tidak membantu saya sekali sebab rosak. Setiap kali saya mau pamerkan dalam screen, dia keep crashing. Don't know why. And then this is the circuit untuk C2. Okay. Ini untuk lebih jelas lah. Ini dia punya coding. Yes. Seperti yang minta, yang mau byte addressable. Yes, addressable. Jangan hiraukan ini sebab saya main saya termasukkan sekali ini dalam copy apabila saya mau adjust sebentar. Then yes, this is the byte one, the byte addressability. So dia akan looping di sini. Yeah, once I started it, it's gonna ini. Apanya dalam report mengatakan dia minta untuk dia minta pin RB4 to RB7 untuk high, meanwhile RB0 to RB3 is low. Caranya adalah pergi ke sini sebab ini merupakan LED kan, output tadi saya dah kata. Maksudnya ini declare initialize and then declare, and then here is ini merupakan RB, ini kan MSB dia merupakan 7 and then LSB dia adalah 0. So kita baca dari list kepada most significant bit. Ini dia punya 0, 1, 2, and 3. Setiap ni ada merupakan pin. Setiap ni pin. And then 4, 5, 6, 7 itu dia minta pin daripada 4 hingga 7 untuk high. Maksudnya 1 adalah equal to 5 volt, 0 is equal to
0 volt itu pun kalau kita pakai port tapi kita menggunakan LED, so maksudnya dia bermaksud berlainan lah, maksudnya ini merupakan input dan ini merupakan output. So dalam ini kita boleh nampak seperti yang saya kata tadi, setiapnya pin. So bagi ini adalah pin RB7, semua dia RB7 dari ke RB4 adalah high, so dia akan berlampu. RB3 hingga RB0 dia low, so tidak menyalakan lampu. Dia successful, tapi saya akan tunjukkan coding dia pada Proteus, sama saja. Ini untuk NPLab untuk mengkonfirmkan coding itu sama ada dia betul atau tidak. So sini kita nampak coding dia, circuit dia agak mudah daripada circuit 1 dan 2. Let me open it first for you. C2, C3, yes. C3. Okay guys, seperti yang nampak. Okay, agak different, agak berlainan daripada yang lain. Kalau kita pergi ke dia, kalau kalian mau tahu kenapa posisinya berlainan adalah disebabkan pin dia. Cuba cek setiap pin RE kan, RE, kita ada RD, kita ada RC, RA dan RB. Ini kerana dalam coding itu dia menggunakan E, A, and then B, and then C, and then D. Ini dia initiate, declare IO, and then this is the initiate punya. So dalam ini seperti yang saya katakan tadi, dia akan loop. So setiap ini dia akan loop lah. Dia bagi satu sebab dia mahukan LED itu untuk menyala kan. Wait up. Make RE dia soalan mau dia untuk high, sehingga LED akan menyala lah. Dia mau semua LED menyala. So saya tunjukkan di sini. Dia mau LED menyala, so kita bagi dia satu, jangan bagi kosong sebab dia akan terpadam. So inilah saya akan hidupkan. Okay, semua menyala. Okay. Ini sajalah. Cara buat dia masih sama, tapi tidak complicated macam yang lain tadi. Taklah complicated sangat, tapi rakan saya jumpai itu agak complicated. Okay, part C. Okay, untuk yang terakhir adalah part C4. Part C4 dia dah bagi dah coding yang digunakan dalam coding kami nanti. Sebelum tu saya mau tunjuk flowchart yang dikehendaki kami untuk menulis secara tangan. Lepas tu saya hantar sini lah. This is all. Sorry for bad handwriting. Then bagi kemas. Then ini dia punya coding yang telah successful menggunakan NPLab. Jangan risau. Okay. Seperti yang anda nampak, build successful. Okay, this is the coding Ini coding, ini maksud saya circuit. Okay, jangan risau, kalian boleh nampak
circuit, nampak coding dia melalui Proteus sebab akhirnya kita akan copy paste sini untuk untuk membagikan untuk supaya the circuit boleh hidup lah. Okay, sorry, I don't know. Okay, seperti yang anda nampak di sini, ini yang dibagi soalan. Ini biasa saja, void main, freeze, declare, initiate, while untuk loop, and then let. After that, dia akan alternate, and then void, ms, tidak bagi masa, let b pula, alternate lagi, and then void delay ms, and then ini soalan 4, I equal to kosong, which is output. Kalau I kurang macam dia ku bawah 500, setiap kali dia setiap kali hit dia hit 500 ke sebelum dia hit 500 ke bawah, dia akan increment by 1. Selepas dia hit 500, dia akan berhenti lah. Meanwhile for J juga output, kalau dia hit sebelum 135 ya, dia akan increment by 1. Plus ini merupakan increment by 1. So after that, I'm gonna show the circuit lah. The circuit sama aja macam yang pertama, C1 dan C2. Cara buat dia sama saja, tapi ya sama saja, jangan risau, tak ada apa-apa. So kalau kita turn it on, anda boleh nampak dia akan berubah-ubah. Anda tahu kenapa? Sebab dalam coding tadi kita buat di sini, sebab loop forever, dia akan at first coding nya akan kata dia mahukan LETB akan alternate. Kalau kamu nampak di sini port B, kalau kita guna port dia mesti LET dekat while loop. So contoh sini 00 111 kan, maksudnya LETB ni samalah dengan port TB 0011, tapi sebab equal and then alternate, maksudnya 111 dan 00 ni akan terbalik tempat. So 4 place depan adalah 1 dan 4 place belakang adalah 0, 4 pin. And then dia akan berurang-alik. Sebab itulah dia diulangi 2 kali untuk membagi efek seperti ini. Dia akan padam buka 4 macam ni. Okay, that's all. Itu saja untuk practical 1 saya. Itu saja demonstration lagi. The circuit semua dari part A hingga part C. Maafkan saya lagi sebab MPLAB saya mempunyai masalah sebab dia keep crashing setiap kali saya share screen. And then untuk menutupi presentation ini, saya mau berkongsi pasal conclusion. So based on my conclusion, I able to set up working space using MPLAB IDE version 8.66 software. Furthermore, I also able to apply C program to demonstrate the I/O operation. Moreover, I able to